Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kiyá yar agor agor ze cómosto tonzimat, iínottúno beca beci fuacá dáiye de asé. 10 zoinna, fañs zoinna, 20 zoinna guruf. Hotá no buzó. Hoi nizorár bútore cóitin nái, fua fua miliyóre, komandar miliyóre, otóba bairor cóitin nái. Bairottú kissú manúcor link somporko táke, zine e zatiyo fuckani di tonzimottú bibinno fuain suain hótai loi za. Ziníc iín beci age óite aiccé, tóile iínottú sobok hásil gora fore. Hár hár tonzimore hétab gorir, zodiyo hotá icára ingit. E zatiyo hádesa iín no sa. Illa macállah, añáráttu honó ziníc luwaiya no tá. Hone honnántu hotún hontor haredi hána háiye dé. Iín foijjonto añáráttu hóbor aái zagói. Ki añára social media gári dé tolla. Summari bou tákileo hóbor aiyé. Social media no tákileo hóbor aái zagói. E hotá lota, hotá nota. Dulor bari horor bútore nota. Etolla tonzimor rul tortib ziín asé, iínoré thík gorí baade monitoring zotázoto gorí fara fore. Notóba boro dóronor hádasa ói zagói. Tuáñr fottékkán ziníc ar zagat estíri no táibo, zana ói zaibo. Baáror manúcor fuckanir duara, tarár kraim kriminalir harone, eilla bibinno tonzim azim, bicécoto bábe hátiyar guruf asé, iínottún fuacá hóti fore. Zodi endilla fañs zon, 10 zon, 20 zon hóti fori giyé dé óile, étunot tuáñr tonzimor fottékkán ziníc ar gufon no tákil, biyagín aut ói gelgói. Zaráttun fon asé, ziyót fon asé, tará fai zagói. Etolla tonzim gorónor fuare fuare tonzimoré monitoring gorón. Rul tortib thík rakíyore fotték zagar moiddé hádasa no dé, degi no fare dé. Endilla gorí ziníc iínoré apnai luwa fore. Etolla to hóuf o hóciyot wala manúic beci dorhar. Allar hóuf o hóciyot wala manúic beci dorhar. Allah pak buzí amol goríbar toufik douk. Agor agor tonzimat iín óibabe dóngco óiye. Prai zagat. Ziín agor agor tonzimat accíl furana, ei 10 zoinna, fañs zoinna, 20 zoinna guruf uggúa ikká giyé, uggúa ikká giyé, uggúa ikká giyé. Hoito nizorár cóitinnar duara óiye otóba baáror manúcor kraim kriminalir harone óiye. Te e zatiyo hóbora hóbor. Ziín ó, iínottún forhéz gora foribó, aró beci nizoráre apnaiyóre zeddur gora za. Hotá no buzó? En ekkán ziníc asé, ekbare hótom non, silsila zari tákon. Ar ekkán ziníc asé, silsila zari tákonor fuare fuare hamoré gorí lon. Ziníc iín amanot táibolla. Etolla manúic fon boro muckil. Manúic fon boro muckil. Yohúd Nasarar dolbari. Manúic ahérat no bábe. E hoyek dinor zindigi ziyán asé, hotúnot moribó hoi no fare de ekkán zindigi. Ítattu hóbor nai, bekufottú te hotúnot moribó. Yíanoré te bicál boro kissú mone goríyore duniyait biyák kissú gorí felaibólla boi táke. Añár bou, añár bari, añár gór, añár thiañ, añár don, añár doulot. Añár añár gorédde íte ítar no. Añár añár gorédde ítar monnán tar no, tar córirottú zannán bair óile te céc. Ei garanti sára ekkán zindigilla manúic zoto dhoilla, zoto rokomor dui nombori, zoto dhoilla batfari, zoto dhoilla misá asá hotá. Etolla hotár amanot beci boro ziníc yián. Hotár amanot rakí fara fore manúic. Manúic házaro faa za, manúicor moto manúic fon boro muckil. Biccaci manúicor obab, amanotdar manúicor obab. Oi házaro lakó manúicor bútore hoyekzon milai faille na. Notoba amo gel, salo gel, amo gel, salo gel. Lube lalose insán. Hotáttun tor háli no. Tobe becar hom insanóttun hotá duc táke. En hotá duc táki no fare, ze hotá ducor duara fura millotor, zator, koumor bobiccot nosto ói zagói, hótom ói zagói. Tuáñr Cóto bosóror mehénot dúliccát ói zagói, meçir loi mici zagói. Cóto bosóror mehénot ekkubare hótom ói zagói. Endilla manúic loiyóre uçá boca gorón, ba endilla manúic fúañre rakón, endilla manúic loi solafira gorónottún forhez gora foré. Manúic házaro faiba, manúicor moto manúic no faiba. Házaro manúic faiba, amanotdari, diyanotdari asé de endilla manúic fon boro muckil. Házaro manúic faiba, cékosta dil, norom dilor manúic. Allar hóuf o hóciyot asé de, Allar dor asé de, endilla manúic fon boro muckil. Dustó ahbab, tolla fottek tuáñr dhane bame, sámne fisone, ene óuro boro nanar tin gucthír bútore sámazik zindigi, ractriyo zindigi, yá tuáñr moidani zindigi, nizor koumolla, millotolla, zatolla báfodde zindigi, zinis inore beci héyal gora foré. Tuáñr age fise manúic zun asé, dustó ahbab somporko, yá tuáñr tonzimor manúic. Tolla fottekottún nizore nizottú banai luwa foré. Nize nize boni no fare, hísa foré bútore. Bútore hísa foré. Onora zara aza házara dol dustó ahbab ól asó, amanotdari, diyanotdari zotazoto bútore táa foribó. Notoba tuáñr ze acá borosa tamanna, iyanot holo laibo. Tuáñr bútore hotá no manon no tákon mani, mali bazetor, malor bazetor amanot no tákon mani, bare bare misá hotá hon mani, lube lalose zindigi goron mani, tuáñr zatir tokdir mukoddorore tuñí hótom gorí dila. Cahe yián samazik zindigi ók, femilir zindigi ók, cahe yián tuáñr millotor báfa sinta, yá tonzimat, haza hamor zindigi ók, millotor bobiccotor báfa sintar zindigi ók, fottek bicoyor uore, mane, hotár amanot beci boro zinis yián. Hotár amanot. Manúice bazu ki yián saáice, yián hobi saáice, no hois. Ítare zeno hoiye, añí folanottú zani dibo, fúinni de no hois. Ítare zeno, en goitte goitte ar zon doc zonor hanot giye ne, ar zonottún beggín ebbe no hois ar nai, agagura. Hotá iín agagura. Te eçe ekka one one Yohud Nosarattún tuáñre forma jasus lagai diya forer, tui nize nize formagiri goilla, tui nize nize jasusgiri goilla, tui nize nize tabbegiri goilla. Kiyá tuáñr bútore hotár amanot nai de. Tolla lalosore sámola fore. Beci lalosi gorí no fare manúic. Lub lalos, inore sámola fore. Hoyek dinor zindigi. Ar endilla manúicor hóti no goron. Manúic manúicor fise no foron. Nisor mikká soón afzol, uor mikká saá de noó, forolla gara kure de noó, ar ekzonor tola gola ta de noó. Ite ki gorer, ite ki no gorer, itar fise ite ekzonor fise ekzon fori ta de noó. Zar zar zindigire te te banai lo de. Allar hóuf o hóciyot bútore táa fore, Allar dhor. Hóuf o hóciyot nai bolla bútore tái bolla kumke fital no laibo na, kumke fital olla beçaindor fuare tuáñr sohubot uwa no foribo na. Tohón ana zinis nai. Dustó ahbab ól, hotá hoóir ene, añáttun hone dur amol asé buli en no, nizottú hone amol nai, kúb ekkán hom. Allah pak añára onora biyagunore endilla nek ham bála ham beci beci goríbar toufik douk, amanotdari diyanotdarir sáte zindigi goríbar toufik douk. Amanotor héyanot no goron, hotár amanot, malor amanot, misá hotá no hoón, hotá no buzón. Ella zinis inore héyal goríba. Ar endilla wada hélafi. Ze hono ekkán zinis tui ene wada goríyore goródde ham ekkán ba goríba de ham, wada ahad óiye, ahadore tuçi felon, yián boro munafeki. Ahadore tuçi felon, tui wada goijjó de, ahad no goró ne, to tui yián to tuçi felaila de yián, bángi felaila de, boro munafekor alamot yián. Tolla misá hotá no hoón, ar amanotor héyanot no gorón, ahadore tuçi no felon, wada hélafi no gorón. Hotár amanot. Allah subhanahu wa taala buzi amol goríbar toufik douk. Tóile hóuf hóciyot, Allar hóuf hóciyot aibólla beca beci ebadotor zorurot. Zikir telawot, pucida ebadot. Pucida babe guná gorónor duara manúic dóngco ói zagói. Honikiyé no zane, tuñí zano, gufone guná goró, tile tile dóngco óiba. Pucida ebadot goró, honikiyé no zane, tuñí crectho óiba. Allah subhanahu wa taala tuáñre duniya ahérat dunu jahanot sommani banaibo. Etolla gufone ebadot gorí felon bala beci, gufone zahiri bahiri, gufone faf no goron, guná no goron, gunar dara hañse no tákon. Allah subhanahu wa taala añára onora biyagunore buzi amol goribar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.